Ha hi mfo i khale hi dzumbini ne ende a hi dzumbi kahle ngopfu hambileswi na khodi ri nga wu xavangi mi ni hleketa ku ni chela wani ni nghela xitandini ni khome acha swa mi swi ni fambela kahle ya garlic. Oh. No fika ni ku ri xikwani nya ri kotani nyana. Okay, hayi ta vonana. Ni gawula xapu ne. Eh, hayi vuyani vuyani vuyani. Ey yani mi rivele man. Xotha yini? Yani mi ta ni byela kahle. Why a wu nga vuli ku ve khale hi dzumbisi wena Ni tsundzuka loko mi ku mi ya dya i ri xikwani le kaya na acha leyiwani hleketa kambe mi tshama ko vosati na loko mi ni byela ku ri xitori lexi xa n'wina lexiwani xo tshama ko vosati ni se 3 months hina hi hlayi Bibele, mi ya hlaya na Bibele, a va zangi va ku Adamu a tlela ko vo Eve. N'wina mi swi kuma ku xitori lexi? No man, tibibele ta hambana. Ku na New Testament na Old Testament. Se n'wina genge mi hlaya New Testament, ivi hina va khale hi hlaya Old Testament, and swi kona nyana swa ku ka tshamiwa evukweni, a hi problem. A wu na lowa lana yo tshama ku sati i tibibele. Old Testament yi vula sweswo swa ku Adamu a tlela ko vo Eva? Eh, yaleyo ya old a ni na loyi Samson na yo a tshama le ka vusati na Old Testament. Samson yaloye va ze va n'wi xokola matihlo hi mhaka swo sweswo tshama kwele ko vusati. A wu nga ri vugangu. Hayi khona ka ha ri sweswo swo mi swi endlaka n'wina, sweswo swo huma tlela kwihi? A na endla swona na yena a fana na n'wina. Ende phela no mi lamulela namuntlha laha ni mi kumise kha mi huwela rivala, ni ku a hi fambeni hala henhla ya dzumbanyana man'wani majika a mi ri ku huwayeleni futhi. A ni ku ve titolo kunene na ha mi byela timhaka ta n'wina. Tolo a mi ri ku to tenga pholichi ko vosati. A ni na allergy ya pholichi mina na swiwayini yo xava. Hi sweswo swi endla ku mi huwela na A ni rivala. kha mhani siyangi swihlangi kaya swi mukhegulu na mukhalabye vakulukumba u ta sava tilayithela. Tanihi swi faka fexenini phela, hambi nawu wa South Africa wa vula ku u fanele u teka yini xivongo xa kokosana loko u swi lava, se va ku Mugeu Chauke. Mugeu the Junior Chauke. Hi swo sweswo. Vonana loko mi famba se mi famba mi cinci na fambelo hi ku tshama ko vosa kumbe naswona swi le ka Old Testament. Oh, na loko mi hleka mo tiphakata hi yo inani Old Testament.